Marli Longbi Chidu achetai along ba hedi. Neli bang nithom kechok lo, ladak abangke kacharli chepate bomle di. Longbi Chidu achetai along ba. Jo, anke lapu atum abangke, ladak Longbi Chidu achetai along pini ke kacharli chepate. Kacharli chepate along mane alanglitum helo kangkrung kangsai atum abang. Amei ahin pen kevang abangpi atum aphan. Jo, lahai atum abangke kangkrung kangsai atum abang hor sai lo. Kachesemek dunlo pulo tangte Hongjai Rong an kevangji aphansi choningri pon-iklo. Aphrangsi Chinthong Havar Amei ahin pen Kare Ingtipi. Ke lahai atum abangke havar pen kevang atum saidelo jo. Chinthong Havar Amei ahin pen Kare Ingtipi. Lahai atum abangke. Alangli vang-ik bomlo. Puthot kachesik mek pen kedun nangji labang ke Nihang Donsuri Havar Amei ahin pen Jina Tokbipi. Havar Amei ahin pen nangkedun nangchepate dunji abangpi atum aphan tame nahok tame nangli ke na havar pen ani. La nanglitum aphan nangthekpi kangni anghoi. Langpher Havar Amei pen di. Non nangli abangke ladak ke kacharli along chepate dun abang. Chinthong Havar Amei ahin pen ke nangli pen abang pini di. Kare Ingtipi. Pi ha? Thui-et Timungpi ta ho, lapu alangli abang hedi, mane kacharli along chepate dunpo. Athai abang ya ho, la abang Longbi Chidu achetai along lo, non chepate bomlo. Abangke nithom kechok lo mati di. Exhibition. Mane ladak abangke forest atum abang lo, thengpi thengphrang keraikom sakhi atum abang lo. Ladak non de paklampo, so department along ba. Anke lapu hanong dola. Jo, lapu anong nathu abangke hedi. Kelang meso selo lapu ta. Jo, sop thengpi thengphrang saidelo lahai abangke. Chuning pen ke-e athengpi lo. Laso thengpi amen kopilo ha? Nangthan ikji ma? Kebi isi lo. Oh, oh, oh. Bo laso thengpi abang hedi kebi isi along 500 don mali lake. Arong le nangthe-o te lake keplang chat pigi kamo lake abang hu. Non manlo lake hem chardon char chikim long pu. Ningkan 2 pen di laso thengpi la nangtum forest along mane laso thengpi akrim along ma? Oh, le hai ke, kaita ron chano, kalang ta ron bom ke. Ron bom di. Oh. Oh. Kiri isi along rong throk ke ve lake. Rong throk ke. Oh, pachingdum lote thit det det pu, ateng ri thit det det. Ding thor thor pu di. Ateng ri thit pu, si ningkan 2 pen chuplak long pu lake. Oh. 30, 50 bak duk pu. Ini ke laso thengpi thelo, nelitum jongsi mane cho-e lo hayar lo pulote de. Kachojor dam ning e una la market lo bo, bojar lo bo. La, la. Di ma la forest atum si nam pondet pu yare kalilo bo. Kalilo. Kalilo di. Oh. Bang e plang plang atum si nam ne rong so ke nam ne de. Oh, lahelo, lahelo di. Lasi athengpi abang cho-e lok pen athengpi arong the-o tame chojor hek the de na pu lam lam le chojor tha chini de na pu yare. Oh. Lapu-an an jo, kebi isi along ta 500 pu-an an ne jo, lahai thengpi ke kepulo. Chuning si e di la. Oh, oh. Ladak ke mo the-o an lo pulote nangtum department asor si labang chojor thu long bo ke. Oh, oh. Jo, lahai lo abang ke hedi, lang pilap yat lap lo, lapu abang ke. Jo, teke, pine pensi bonai lo. Lapu abang hedi. Labang sub department atum saidelo de. Labang khentu. Pu kave lo bo ne. Oh, pu kave la, lapu dolang pu pen nam pen ho. Jo, lapu ta dolang, anung ta dolang. Anung abang la abang harlong pusi bonai lo bon jo di. Jo. Amen koson tang ne labang amen tokte jo. Lahe. Jo. Lapusi do thai lo jo, lahai helo jo, sop ta amen toklap lo, angton mane angthan lap te video ding ret po lasi. Lapu nangpaklang pon phroi phroi chot po de ho. Ladak abang Department of the Water Resource atum abang lo. Oh. Labang Water Resource atum abang lo de. Lapu labang ke sop na inglong saidelo. Jo, keme so selo. Labang ke ilitum di, aroi along labang ke jongsi pini ingrai dun-et pulote di, lasi lason net pinangpo, net pisi di, mane harlong ason pinangpo ya. Kapangrai ri aphan di labang ke. Oh, labang ke. Oh, lake di, water resource atum. Mane la kosonsi hedi, mane la langroi langjeng along mane kosonsi pangrai hedi jima pulote. La sample kepilo. Lake. Komatsi di harlong lahai bilo, mane aso athak hedi, mane net si pichenlo. Hala net pilo pulote harlong atum abang hedi, mane lang le pon ta pon un-elo. Net chak thipu mate di. Oh, don marli yo di, mohor kachini apathai di, ladak ke department atum along sulo, labang ke fishery atum along. Nanglitum hedi ladak ke mohor chini apathai hedi. Mir kelang mir so, so selo jaho. Yo, nanglitum ke ladak hedi mohor chini bole, ajo ta hedi ladak light side do. Yo, mar mir ta hedi langmepik pik ladak ke. Adon di along hedi mir langmepik pik ah. Fishery atum along manglo labang a, mohor kelang mir so se di. Mohor chini apathai he. Labang adon di along lo hedi anta hedi, ya pu aphi tame, mir langmepik pik yo hedi. Lahai ke. Mir langmepik pik ah. Ke ladak abang ke. Oh, lake fishery atum bidang mati. Oh, ladak abang ke la fishery lo, lapen ladak abang ke vokak kapangreng athai lo. Yo, hadak pu vokak chelo bom ladak man lo. Anke laso athai abang hedi, ladak abang ke, hala pu abang ke net pichensi hedi, mane ladak abang ke ba cement potsi, lapen hadak pen lang nangpachingthulo yo, ho langsong pen jo. Ladak arum man lo. Anke, oh, ok do bo. Oh, kita na bu so ke. Jo, so abang ke the so se de, ladak video alongsi bihek son man lo ta thepik an lake. Segan do pala. Minak ke. Minak ke bilang do. Six bak, five, six bak dei bang ko. Five, six bak dei di. Oh. Thepik lo. Lale up tan long ne di. Jo, akaprek, kaprek, kaprek, ok lo. Lapen ke, labang ke, labang ke pulu, labang hedi, itum fishery along tame hedi, labang ke ok chukup melo. Lapen lake hidi yo kachutur damdam lake jakoi. Labang ke rupar lip. Itum la pini lang adong along tame labang hedi, tengchen nangpo, labang ke ok chethap po hai, ok chethap thai lo. Eke labang ke hedi, lapu abang ke kethok athai le yo. Labang ke buruk. Labang ke, labang ke Rulangpong lo. Rulangpong along lapen an ho ok yang yang ching lo bu, barla homoi ke. Lake rukrak. Laso rukrak along abang hedi, ladak abang ke ok kejang hedi kom hek titi, mane ladak abang ke, haladak ta hedi arlo abang ke, hadak ta chograi dam un-et mati di. Mane lapu ta vang un-et titi, ladak abang ke rukrak along abang hedi, labang ke ok kejang kom hek ti. Labang ke kongsin. Oh. Kongsin. Yo, lason ok ke kelang mi susu si yo. Langmepikpik alo. Hai ok di pajong ke di uklun nang parong laso tengdui bon di. Kecho eh. Kecho interest oi. Yo, hai ke di. Langmepikpik lo hai ok ke. Labang ke nijung. Lake hedi nijung ke nanglitum chinilo. Laso nijung ok ke lake thengpi angsong ta arlu thek labang ke. Thengpi angsong arlu thek mane lason lo, thengpi angsong arlu pu hedi latum hedi. Ha thengpi angsong dopong ke hadak miso kopipi ne lahai di pabon prang pu la long hedi. Anke mo pabon prang pulote thengpi angsong pen hedi latum langroi along nangklut dopo. Anke langroi nangklut along lahai, miso lahai aphan anke la cho chopo. Jo lason jalo laso nujung ok abang le rechet. Ako ok ta ingtang ok ta chomesen. Nujung ok ke. Oh, don marli, ladak abang hedi, dak abang ke veterinary atum abang lo, veterinary department mane latum abang ke pino chelong chainong pini vo phak pini lahai kapangreng atum abang lo ladak atum abang ke. Kalana atum abang lo, sop ta lahai dolap lo di, ladak ta kelang susu si lo. Labang vo ki, labang ke ok ta ki-ik bo. Di? Labang ok ta ki-ik lo, ke vo ki-ik ya. Ati ta ki-ik, mi mai ma lake, mane ati ke kelok ma. Ati ta ki-ik, angton ki-ik lo bo. Oh. Yo, ya jada bodo hapik lo, veterinary atum along e. Oi, boloki. Chicken, chicken. Chicken ke ayor do di. Bo, labang the putola ason bo yo. Putola ason lake ya ho. Akeng alam ta lang. Kam nai hedi lake. Kelam isu si. Jo, ilitum hem chupang rengreng abut thong di ajat ajat do. La thuke, laso rumpi thuke. Laso rumpi yo, thetan lo, ko lake bonai thuke. Jo, la thek le chupang reng long te ke, hithu det lang ma pena an kontel dokok ile thek ke yo. Oh, ladak veterinary atum along ba, ipi tong ado de di. Jo, latum along ta di, pipi ni bo an sai di lebon hai ke yo. Jo. Labang hedi yo. Turkey. Turkey abu ati lo labang he. Yo. Oh, labang hedi. Hitan tan di laso abu he. Ati ati bang abu. Ki ke? Ave bon di. Labang e. Boka kati pina ke yo. Pela dak ke. Bo osomar do ma? Osomar do ta. Dak si amek, pak kilo mane. Amek tong kejang ma, mate abimar tong abimar lo ma lahai. Abu alam ki kiat lo bo lake. Di ki kiat lo di. Jo, ki kiat lo bon lo. Veterinary atum along hedi. Jo, ladak abang boti kejor lok lo yo. Sob boti kejor sai di lo. Aro isi. Pumpe pho. 12ta. Oh. Jo, la ta puma dak ne sep phunang tet phlut lo. Jo. Jo, so bi ta bi kelok he. Labang abirsak. Oh. Lahai abang ke hedi, yo, lahai abang ke, oh, pipini vo an, chainong an, pipini lahai dolap lo. Pon ulo bang tum ta. Wo, la pon e pon ke-ong ong e, jo. Nang eri somar ma pon. Jo nang ni. Oh, donat uli ji. Jo nang ni, biar lo le. Le, le. Oh. Ni chupang reng abu luki ta la thek le nang dopi puson te ni ning arong piki ye. Kachojor ta penak ana suri long pu. Oh, labang e normally labang e education nam lo di. Labang e ilitum lo kaporhi, lo porhi kenangsot. Si, jo. Mala school building lahai di kelam isu silo, labang e over bridge. Agriculture. Lake battery pen ba ya. Jo, lake battery pen na ja jo le. Battery pen na paklem bo labang e. Labang ke education ta mathai lo, ladak ahin ba ahin hedi, lapu abang ke Diphu Government College. Thupin abang lo yo. Kopi lo tidak kabonai hamat. Ha? Kopi yang nim lo. Ticket lounge. Ticket lounge. Thek sop sop de, bonai thek sop sop lo. Bang le i abang un le ne lang lang. Special counter. Oh, labang e domarli, labang e tourist atum lo di. Yo, non tourist atum tha dam paklang pu. Oh, labang e sob tourist atum thai sai de lo. Lake, Wumu Aterang, lake Wumu Terang Chinthong, West Karbi Anglong, yo. Laso athai abang theklongle pin lang yo, ta arnisi bak dam ning la. La dovek ma lo ho, so athai. Dovek si bonai lo bon di. Jo. Laso athai doveklo bo. West Karbi Anglong di. Laso area amen kosonlo puke? Vumu Terang. Vumu Terang lo di. Oh, ephong bak juidam nanglang laso athai along bang. Langmesenji ladak. Oh, kosonlo ma? Bichikri. Bichikri. Oh. Nangtum me na asor lo ante, asor ke? Chinthong pen. Chinthong asor di. Chinthong pen di nangtum ke. Oh, la chepatedunlo di. Oh, amen ke pilo? Amen lo. Oh. Geo Collins. Geo Collins Singnar. Oh, nalo porhi ke nangli ke? Iba Guwahati si porhi. Oh, kalang di. Non ko-an thong ni di porhi bom ke? B.Com si charli tanglo. B.Com charli tanglo di. Oh, yo. Alanglitum abang ke hedi, B.Com ta charli thutang-etlo normally di. Tourism. Dak pai kelang hai pilo do do. Elong bak hai chopon thau pu ta pu bang ata avi. Elong bak chop, elong bak ho. La pini ketong tang do chopon thau pu ta bi pu. Yo, labang ke, pilo lahai abang ke ho. Dai program apotlo ke ho. O kali bo. Program apot kali bo. Labang ke di yo, ingdeng phokep Karbi Riso Nimso Rong Aje. Lake ke laso athai laso kitap so nanglitum along, neng pulote tourism alongsi dolo. Lahai kachini kenangsot nelitum abang laso athai nelitum humri dam nang mo arnisi abang ke. YouTuber atum lahai atum abang kenangsot mati YouTube channel do atum abang ke. Labang ta neli pon thudetpo, lahai si. Oh, ta abang ke Department of Cooperation ta hoyo. Cooperation ta abang lo, lake yo, dei, bong athe su si ladak abang ke bong e yo. Aho. Ladak abang non meta light pilaplo yo. Ladak ta hedi nanglitum hedi mohor nangchinep melo athai ke he. Mepiklo ladak abang ke yo.